Hello friends rok, jotono lamsogo norokno ani 1 minute medical topic video o. Hwnkhe tini topic wngkha ani bagwi fatty liver. Hwnkhe fatty liver tamo important hwnkha hwnkhe tabuk maximum borokno fatty liver bai suffer khai tongo. Hwnkhe puila phano sanai fatty liver tamo hwnkha hwnkhe fatty liver basically chini liver o jodi excess fat accumulation wngkha hwnkha hwnkhe chini liver thik mote kam khai maya. O je condition borokno hwnjago fatty liver. Hwnkhe fatty liver tamni bagwi wng hwnkha hwnkhe basically fatty liver wngmani duita main karon tongo, kaisa khe alcoholic fatty liver, abo no saimankha na, kebo borok jodi excess alcohol consumption khaio hwnkha hwnkhe, chuwak mang nungwi tongo hwnkha hwnkhe excess bini liver o fat accumulation wngmano, amo khainai alcoholic fatty liver disease. Next wngkha non alcoholic fatty liver disease, amo khai wngkha chuwak nungya phano jodi kebni fatty liver wngkha hwnkhe bono hwnjago non alcoholic fatty liver disease. Tabuk tamo tamo condition wngkha hwnkhe chuwak nungya phano chini fatty liver wngman hwnkha hwnkhe amorok khai wngkha overweight or obesity, kebo jodi ojon bisi hwnkha hwnkhe, overweight hwnkha hwnkhe bini fatty liver wngwi mano. Next hwnkhe jodi bini sorio cholesterol, triglyceride kwbang hwnkha hwnkhe amorok liver o accumulation wngwi fatty liver wngwi mano. Othoba kebni jodi insulin resistance hwnkha hwnkhe, kebni jodi diabetes tongo hwnkha hwnkhe bini bo fatty liver wngwi mano. Amorok khe non alcoholic fatty liver ni reasons or causes rok.